Oke guys, jadi kalau lu mau beli rokok dan lu nggak mau batuk ya, ini ada satu cara buat ngebedainnya. Ini gua pengguna Sampurna Ultra Mil ya. Dan ini tadi gua dapat rokok yang itu kode produksinya itu 2021. Sekarang itu bulan Maret 2023. Ini produksinya bulan 9. Jadi hampir 2 tahun ini rokok nggak laku. Dan emang kemasan bagus ya, maksudnya kemasan itu kesegel gitu ya. Tapi kalau dilihat dari isinya, lihat guys tuh udah bercak kuning gini. Beda sama yang rokok baru ya. Tuh lihat kemasannya aja beda, kertasnya aja beda ya. Ini kertasnya aja beda. Jadi penting banget kalau kalian tuh beli rokok, lihat kode produksinya. Untuk di Ultramil sendiri itu kode produksinya di sini nih, di bawah warnanya hitam di sini. Itu lihat aja 2109 2021 kalau yang ini nih, yang buluk. Terus juga ini kondisinya ini filternya tuh udah abu-abu ya, warnanya beda nih kalau gua buka antara yang lama sama yang baru. Kalau ini yang produksinya 2023 bulan Januari, jadi masih 3 bulanan lah keluar ini. Jadi ini beda banget nih, tuh lihat ya. Jadi yang bawah ini yang lama itu udah buluk guys, walaupun kesegel ya karena memang ada penempatannya tuh nggak di suhu ruangan ya, kena matahari langsung bisa jadi, terus itu jadi kayak agak-agak buluk gitu tuh. Jadi ini agak beneran buluk banget ya. Jadi buat kalian yang pengen nggak batuk ngerokoknya itu harus bener-bener merhatiin kode produksi. Nah ini yang sebelah sini, ini yang lama ya, ini udah 2 tahun ini. Dan yang ini tuh baru 3 bulanan. Dan kondisinya juga lihat ya, tuh lihat tuh. Nah, kertasnya aja beda, putihnya tuh beda ya, ini agak-agak bulu ya. Walaupun nggak ada kadaluarsa dalam rokok, tapi yang jelas ketika diisep nih, gue pernah nih waktu itu pernah ngisep yang kayak gini nih, itu langsung batuk gua, sakit. Jadi ini sebenarnya perusahaan rokok nih harusnya bisa ngeretur nih kayak gini, yang kagak laku tuh dibalik-balikin gitu ya. Nih lihat nih, bentar biar jelas. Nah tuh 2109 2021 ya. Nah kalau yang ini tuh 1101 2023. Jadi penting banget nih guys, kalau kalian mau beli rokok itu harus ngelihat kode produksi, karena memang kalau rokok itu udah kelamaan itu rasanya berubah, dan biasanya tuh banyak bercak kuning di sini kan, karena ini rokoknya ya lumayan ada bercak kuningnya sih. Jadi bercak kuning tuh yang bikin nggak enak, dan diisepnya tuh nggak nikmat gitu, dan bisa bikin penyakit juga sih, batuk, karena memang udah kelamaan. Oke guys, gitu aja, semoga bermanfaat ya, thank you.